Hello guys, welcome back. अंडा curry. After long time अंडा करी खाने जा रहा है। अपना हाथ से बनाया हुआ अंडा करी। और etu sukha mas ase de, nimok mas, beans ase. Aru etu toh hoile ki asile? Fish pickle koina ase de. Fish Cooks and Vlogs koina ekta YouTube channel thakibo, to jaina apni khan tai ke subscribe kuri dibi. Tai charta disile, moi tinta khai dise. To bishi khushi paise, kile mane bishi mola to chutney to khabole bhal thake, hoile jhal nathake bishi mola na, hoile tai la to jhal ase aro khabole bishi bhal ase. To moi to jhal hoise koile to khushi pai jai. To jaina moi la description te sabi jaina. To tai bi ekta single mom ase, tai bi enika ki ki kuri ase, to tai ke bi help kuribi aro apni khan order kuribi. To description te jaina contact number bi thakibo, to jai kena apni khan bi order kuribo paribo de. Tin charta dise tai, hoile moi sob khai dise tinta tu na. Ena na same ase sob na. Khabole bishi bhal ase. Jhal thaka to aro tai la plus point to. Chalo shuru de. First bite. Wah. Etu jhal howa para moi khushi paise. Aro taste bi bishi bhal lage. Heavy ase. Description te jai na tai la channel la link bi thakibo, to tai ke follow kuribi. Aro apni mangibi de, khabole bhal ase. A1 curry. Alu logote banai ase. Gondo na aro kara. Wah. Anda curry A1. Chutney A1. Sab kuch A1. Mirchi A+. Chutney. Chutney loya. Krishna wala sai do osor te. Jhal karne phusna wala. Yate bosti te bi eman gorom ase. Dimapur te thaka khan ke morom de. Bon bhal ekta ase. Super. Phusna hai phusna. Aphi la chutney bi khatra re. Hodai khali ba khali tu. Aji la morcha toh mature hua la ase. Bhal ase. Maza hai maza. Iman gorom de aro jhal kha toh ekba phusna wala ase. Etu lagi thakise moi na. चलो, पेट का साफ सफाई हो चुका है, धोना नहीं पड़ेगा, I guess. चलो, ये था आज का वीडियो। और etu Aphi Cooks and Vlogs la channel la link tai la na description te to jai kena support kuri dibi. Tai bi ekta single mom ase, ena na tai bi ena khan kurina bikri kuri ase jane. Khabole bi eman bhal. Aru jhal ase de, ki misa ko jhal ase. Eman jhal nai, hoile khabo paro bishi manu. Bishi hola to khabo naparo, hoile jhal khushi pa khan to etu tai karne ase. To go check it out. Contact number bi thakbo. Chalo, thank you guys. Thank you so much for watching. See you guys in next video. Bye bye.